Korinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 5, chang 1na pat chang 21 chan. Chang 1. Hiche pon in tobang kaleiset inu hi kiphilha jongle, khutna sah lou, tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kaneije, ti kaheuve. Chang 2. Keiho hiche sunga pengpenga vana kona kachenna dingu in chu athoa kivon ding ngaituntuna um kahiuve. Chang 3. Chuche a athoa kakivon tengule, sagoh keuva kaum lou dingu ahi. Chang 4. Kapenpen jiu hi hiche pon ina kachen uva pohgih kapoh jeh jiuva penga kahiuve. Hiche pon beija kaum nom hih uva, hinna chun thi theina hi avallhuma pon athoa kakisil uva kakivon theina dinguva kapen jiu ahi. Chang 5. Chule chuche dinga eigoh a chu Pathen ahi. Khamgahna a lhagao eipeuva chu ahi. Chang 6. Hijeh a chu lungngama kaum jingu ahi. Chule hiche tahsa ina kachen laiseuva hi Pakaiya kona gamla chenga kahi ti kaheuve. Chang 7. Ajeh chu keiho tahsan vanga chonna kahiuve. Polam mutheija chon kahipouve. Chang 8. Lungngama kaumu ahi. Tahsa a umlouva Pakai koma um kanom jouve. Chang 9. Hijeh a chu ina umu jongleng, um hih jonguleng, kadeiju chu ama lunglhaina a um kahatup tenu ahi. Chang 10. Mitinin tahsa a athilbol apha hile, ase hile, athilbol dungjui cheh a atohman asan cheh theina dinga, eiho ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh dingu ahi. Athupi: Kichamna kinbol. Chang 11. Hijeh a chu Pakai kichat je kahet jeh uva, miho kajol leu ahi. Ahivangin Pathen anga kilang jingin kaumnauve. Chule nangho se le pha hetna a jong kakilang jingui, tin kakinemui. Chang 12. Nangho henga keiho kichangvah choi kit kahiuvem? Chuti ahipoi. Lungthim thu a hilouva, kamsung lama kisongte chu nadonbut theina dinguva, keiho lama kisonna naneina dinguva lungthim kapeh joh nahibouvui. Chang 13. Kangol uleh Pathen a ding kahiuvin, kachih theiju le nangho a kahiuve. Chang 14. Christa ngailutna chun kacham louva eisol u ahi. Hiti hin kagel ui: Mi jouse thi khel a khat athi a ahile, mi jouse chu athi a ahitai. Chang 15. Chule ahing ho chu amaho dinga hing hitalouva, athi khel uva thi a thoukit pa ding joh a hing ahi theina dinguva, mi jouse thi khel a thi a ahi. Chang 16. Chuti ahijeh chun tukal a lha in tahsa lamdol a koima kahetapouve. Chuti chu ahin, masangin Christa chu tahsa lamdol in hejong uleng, tua kalin hetapouvinge. Chang 17. Hijeh chun koi hile Christa a um chu akisem thah ahi. Alui chengse chu amanggam a ahitai. Veuvin, athah ahitai. Chang 18. Ahivangin Christa vanga ama le eiho eisuchama Pathen in chuche kichamna thu lhacha le a chu eipansah u ahin, hiche Pathen a kona chu hiti ima jouse hung kon ahi. Chang 19. Hiche kichamna thu chu Christa a Pathen uma Vannoi leiset mite themmona a sunlouva, amatoh kichamna abol joh ahi. Chule chuche kichamna thu chu keiho eipehdoh u ahi. Chang 20. Hiche jeh a chu Pathen in keiho lengpalaiya eipansah uva, keiho a kona chamna athum ahin, keiho Christa dinga palai kahiuve. Christa dinga kathumnau hiche ahi. Pathen toh kichamun. Chang 21. Ama a chu Pathen chonphatna ichan theina dinguva, chonset helouhelpa chu eiho khela chonse a asem ahitai. Corinth mite henga Paul lekhathot nina bung 5, chang 1 na pat chang 21 chan.